zoo cov viv ncaus txhua leej txhua tus, hnub no kuv zoo siab peb tau los sib ntsib thiab sib paub. Kuv yog Nkauj Hmoob Nyab Laj, kuv nyob rau Nyab Laj teb lub teem yog hu ua teem Theej Huav, huem Mus Lav, xav Tsoom Liv, npam Muab Mus. Kuv tuaj rau lub xyoo rau Suav teb lawm, kuv yeej nug tsis tau kuv niam thiab kuv ob tug tij laug Hmoob thiab. Tsis paub xyov lawv nyob zoo li cas lawm. Hnub no kuv muaj lus thov cov phooj ywg txhua leej txhua tus txoj kev pab, leej twg pom kuv lub sib phij ntawm no, muab xa mus rau txhua txhua lub tshwj seb leej twg puas pab xa mus rau kuv niam nkawd. Yog tias leej twg pab tau kuv xa mus rau kuv niam nkawd, yog tias mus txog lawm kuv niam, tus no yog kuv tus xov tooj os, kuv yog koj tus ntxhais na, koj puas nco tau lawm thiab koj puas nyob zoo lawm? Kuv niam, koj tsis txhob txhawj txog kuv, kuv ua lub neej zoo zoo ib yam qub thiab. Yog tias koj txais tau kuv lub sib phij ntawm no, tus ntawm no yog kuv tus xov tooj, koj hu tuaj nrog kuv tham kuv niam. Nyob zoo cov phooj ywg txhua leej txhua tus, kuv muaj lus ua tsaug ntau rau neb txoj kev pab. Hnub no kuv zoo siab rau neb, kuv vam kev cia siab hais tias nej yuav pab tau kuv nrhiav tau kuv niam kuv txiv thiab. Yog tias leej twg xav tau hu xov tooj tuaj nrog kuv tham los yeej hu tau lawm. Tus no yog kuv tus xov tooj. Nyob zoo rau nej cov phooj ywg txhua leej txhua tus viv ncaus li no xwb.